Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Sanmdi, Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, ti organiz en konferans kot Maison de Foot Roche Caiman, kot Dokter Mary Charalambous Papamiliadis, sorti Lasip, ti koz en pe lo bann diferan problenm ki annan dan bann diferan federasyon ek lasosyasyon spor Sesel. Dokter Mary i spesyaliz dan marketing ek zesyon spor, in vin isi lo lenvitasyon Minis pour Spor Sesel, Marie-Céline Zialor, apre ki zot ti zwenn an Me Lasip. Mankman lantrener kalifye, problenm finans, lenfrastriktir ki pa lo standar, i en pe bann konsern ki bann federasyon ek lasosyasyon spor i fer resorti dan sa konferans. Sa konferans i ganny organize dan kad en lesanz ant Sesel ek Cyprus. Anviron en ventenn partisipan ti prezan, ti pe reprezant zot federasyon ek lasosyasyon. Pwen for ki preski tou manm ti agree lo la, se ki lotorite pa fer bann miting ek federasyon, lasosyasyon, pour ekout zot konsern. So for me, the main issue that needs fixing is to start with the youth, educating them about sports, how to associate yourself. I had the opportunity to meet with almost all federations, the officials and board members. So based on what I have seen and heard, I believe that we do share similar problems. Cyprus have gone through this restructuring a few years ago, so all these that I heard today are really familiar to me. I believe there is much room for sharing this information and adopting similar strategies. Bann partisipan prezan in ganny demande pour soumet zot bann sizesyon ek rekomandasyon devan ek NSC lo ki fason zot krwar lotorite i devret amelyor serten keksoz. De toultan i annan, si minister pe pran sa lapros, NSC pe pran sa lapros, parey nou'n dir, fodre zot vin avek en package konpreansiv. Si zot pou anmenn en dimoun, zot bezwen anmenn en dimoun, koze, tou dimoun involve, nou tou nou atake, nou dir ki mannyer pou bouz devan. I a bouz devan, me selman fodre lentansyon i an bonn fwa e ki bann federasyon, bann atlet i ganny sa sipor neseser. Me selman nou bezwen ekout nou dimoun. Si nou pa ekout nou dimoun, nou pa pou kapab bouz pa devan. Vreman, it's not just, parey kwa, en zafer larzan, pa zis zafer larzan, zafer annou koze, met tal kart, konman parey nou dir an Kreol, annou tal kart ater, annou gete kote nou kapab zwenn. Pou pa dir gouvernman pa pe donn en sipor, gouvernman pe, nou pe konmans apresye, nou apresye sa bann step ki nou pe konmans war. Me selman the key main step. Dokter Maria, ki'n fer 5 zour Sesel, in kit pei Dimans swar e in endike ki i pou retourn ankor pour kontinyasyon. Dan beach soccer, final Lakoup Federasyon ki pou zwe Vandredi pou ant Real Maldives ek One Stone. Zisteman ozordi, dan premye semifinal, Real Maldives, sanpyon lig 2022, in fer viktwar 3-2 kont klib Stormy, tandis ki One Stone ti bat Sunrise osi lo sa menm skor, 3 gol lo 2. Dan tournwa rugby Cable and Wireless Island Nations Cup, ki zwe en fwa dan en mwan, Sesel ti fer fas kont Barbarians. Sa lig pe deroul lo sis round e zot ti zwe zot dezyenm round Sanmdi pase. Sa match ti zwe lo 20 minit de lanmwatye. Lalwa dan sa lig i senp, tou lekip ki pran par dan sa tournwa napa drwa fer okenn kontak fizik e bann match i zwe lo Stad Popiler. Sesel ti'n desann ek lespri pour li ganny sa match byen boner dan premye half. Zot pran en pe kontrol match ler ki Luke i pas ek Rod. Rod i servi en pe son lentelizans e fer enn de pti fake kot la i ti bat tou zwer Bahamas e fer en zoli run devan pour skor pour lekip Sesel. Barbenas ti rod fason pour redwir skor dan sa match. La, zot sey fer en latak atraver enn de zoli pas ek kanmarad pour zot sey kas sa defans Sesel, me zot latak pou kase ler ki zot perdi posesyon boul. Sesel ti dominan dan sa premye half, zot ti'n kapab skor ankor. Tou i konmans avek Louis ki rod Gaël. Gaël i fer en zoli run devan, pas tou zwer Barbenas, me apre i perdi en pe dan zwe li menm. La sa lekip Sesel ti'n mank en sans pour ouver lekar lo zot oponan. Apre sa ti napa bokou aksyon ankor dan sa premye half, ki fer skor ti reste an faver lekip Sesel, half time lo skor 2-0. When you're touched, you have to go back to where the ball was touched. Okay, you can't. You guys are taking a couple of steps, putting the ball down, and then you're stealing meters each time. Okay. So let's just try and I'm going to start keeping that really, really tight. We need to make sure you go back to where the guys were touched. Drop the ball, so it was really nice. Okay, we start with the same team as we start. Ekip Babina ti sorti en pe pli for dezyenm lanmwatye. La zot ti tap tou pour zot ferm en pe lekar lo zot oponan. Latak byen konmanse par Adel, zot fer en zoli sekans pas ek kanmarad, me zwer lekip Sesel, Maya, pou met en lafen avek zot latak ler i aret Tazio. Babina ti reste menasan pour lekip Sesel ek zot bann latak, me Greg li, i pou mal goal boul e son lekip pou perdi posesyon boul. Boul ek lekip Sesel prezan, Bradley ti zwe vit avek Rod, Rod li rod Guy, Guy ki fors en pti run devan e perdi boul fasilman. Bahamas pou pran boul, me zot osi an presan zot perdi boul fasil. Boul i retourn pour lekip Sesel, byen konmanse par Luke ki ganny touse e i met boul ater pour repran, pas avek Bradley, Bradley ki ganny arete li osi, Rod li repran ankor, donn Gail, Gail ki sey fer en pti run devan, me osi ganny arete, Luke pou repran pour son lekip Sesel, byen fer pour li war Rod, e Rod ankor ek son bann pti zes, pase devan bann zwer Barbenas pour skor pour son lekip Sesel. La Sesel ti'n pran lavantaz dan sa match e zot ti pli determinen ki dan premye half. Barbenas ti tap tou pour redwir skor dan sa match. Tou i konmans avek en zoli sekans par Del ki rod Mark, e li a son tour i rerann Del, Del li i donn Edward, Edward ki fer en zoli pti run devan e fer en pas avek Denker, Denker pour fer en zoli run, bat tou bann zwer Sesel ek taye pour li skor pour son lekip Barbenas. Match ti kontinyen en pe fasil pour Sesel akoz zot ti'n fini deza pran lavans lo skor dan sa match. Toulede lekip ti kontinyen bataye dan sa match, parler bann senp pti fot gobe ti pe let zot down dan sa match. Ti napa ankor aksyon eksitan dan sa dezyenm half, Sesel ti sorti venker lo skor 8-5. Well, actually, that's the second day for the Island Nation Cup, and it definitely went much better than the first day, which was last month. So we had fun. We were a little bit more prepared because last time it was tough. We never played together as a team, so it was quite difficult. But all in all, I'm happy, yes. Yeah, I'm quite happy, even if we didn't win, but still we did some good points and it was okay. It was mostly just more about learning the fundamentals of rugby, learning how to play the basics and doing the simple things really well. I think the first time round, we were trying a bit too much. It was a bit chaotic, but now we're starting to calm down and understand the game a bit more. And I think today we went quite a long way in learning how to play. Dan basketball, dan match lig dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi, i annan AB Boys ki'n fer viktwar 103 lo 35 kont MBU Boys. Antretan, aksyon basketball de dezyenm divizyon i kontinyen demen avek Anse Etoile ki pou zwe kont Anse Royale apartir 5 er edmi lo zimnaz Victoria. Nou prosen size i anmenn nou dan cricket, kot si tou i mars byen, i annan en lekip fanm zis Seselwa dan rankont cricket enternasyonal, en nouvo lekip Kilo Game ki pe partisip dan konpetisyon. Zot perdi dan zot premye rankont avek Narayan. E zisteman, chairman cricket pe demann plis madanm Seselwa pour vin zwe cricket. Ler nou koz Kilo Game, nou pe dir i en group madanm ki kontan pas zot letan dan kad legzersis, sirman sa i byen, parski zot pe ede pour zot gard zot lekor fit e an bonn sante. Me sa group Kilo Game in pran en lot pa kot konpetisyon spor i konsernen, zot in konmans zwe cricket. Bokou zot, pour zot premye fwa dan zot lavi, zot atrap en bat oubyen zot vwar zot dan en rankont konpetisyon cricket. I deza donn en lespwar ki en zour madanm Seselwa i kapab zwe e konn cricket. Dan zot premye rankont cricket, zot rankontre en group etranze, la Narayan. Se te teste en pti pe ki mannyer i ete lo en bat, demontre zot kapasite dan cricket, gobe, tousa, vitman dan zwe, i merit bann fason pour kapab aprann byen cricket. Apre tou, cricket i en zwe ki dan li menm i parey en pti pe rounders, bann ki'n abitye zwe sa i konpran ki mannyer mon pe dir la. Ou annan zis pour met lentere avek en bat ek en boul e fer bann taye o pli vit posib pour kapab fer plis pwen pour ou lekip. Wi, ti enteresan pour vwar sa bann madanm ki mannyer zot ti pe debrouye, zot ti pe montre menm zot kapasite e zot ti pe fer byen osi, menm si parey mon'n dir oparavan, pour premye fwa zot ti dan en rankont cricket. I donn sa lespwar ki en zour kriket nou kapab vwar en lekip avek zis bann madanm Seselwa, sirman zot pou pare pou fer pli byen e montre plis dan sa spor. Donk i reste pou vwar ki sa lekip kriket i reste byen ansanm, sirman sa non Kilo Game i reste. Pour premye fwa ki nou zwe kriket, mon war nou satisfe avek nou performans ozordi, akoz nou ankor pe aprann. E ek letan, kekfwa nou ava konn plis, nou ava kapab zwe pli byen ki nou'n zwe ozordi. Eski ou pe dir ou pou reste dan kriket la konman en pastan oubyen kwa? Wi, definitivman. Mon war nou pe kontinyen, akoz nou war nou'n enjoy ozordi. E nou'n ganny dir ki i annan en lig, en lig madanm, zot anvi fer, e why not? Akoz, after all, cricket i en spor. E nou dan Kilo Game, nou pe focus lo legzersis, lo spor, e nenport ki mon tim, nou pare pour partisipe. Kot nou kapab partisipe, nou pou partisipe. Pour mwan, spor i zis en plezir. Kot i annan loportinite pour partisipe, pour fun, nou partisipe. Bon. Cricket i zis en form pour en lot letap, nou annan en tim madanm Kilo Game. Why not nou pa kontinyen? Kantmenm i pa en spor profesyonnel pour mwan, me selman mon pou la pour siport mon bann madanm. E si nou annan sans pour nou al pli devan, pour nou partisip dan lezot aktivite cricket, nou pou ale. Actually, mon krwar nou pou lo en bon semen pour ganny en tim fanm cricket Sesel. Nou annan en bon tim dan Kilo Game, bann ki anvi zwenn Kilo, ki anvi zwenn cricket, i vini zwenn cricket. Ou kapab dir ler en group madanm Seselwa i dan spor, zot touzour pare pour fer meyer e pli byen ankor. Alors, i konte ki en zour nou kapab vwar zot dan en konpetisyon kekpar lo kote enternasyonal e zot pe frot zot ledo avek larestan zwer cricket dan lemonn. Apre tou, ler ou dan Kilo Game, i ed ou pour gard ou lekor fit e an bonn sante. En match cricket osi pa ti a mal, parski ou pa debout dan lonbraz, ou sirman dan soley, annan sa kalite mouvman ki ou krwar ou merit annan. E nou kapab menm entegre zot avek nou e nou form en tim Sesel, why not nou pa kapab reprezant Sesel konman tim cricket? Mersi pour ki'n swiv.